Gewoon even kijken. Even kijken. Ik fyn it geweldich. Ik fyn it, ja, ik hâld hjirfan. Ja, fyn ik moai. Ik wit net wêrom, mar it is no ien kear sa. Fanwege corona wie it alwer in skoft lyn, mar it Fryske Gea organisearre ôfrûne wykein wer in natuerekskurzje yn de Peazemerlannen. Tegearre mei in natuergids gie in tal minsken mei op ekskurzje en se learden fan alles oer it gebiet by Peazens-Moddergat. We komme hjir wol gau ris yn it gebiet, mar ja, noait echt mei in gids of sa. En dy kin dy toch wat mear fertelle dan, dan wat wy sels hjir fan witte. Leiding fan penicilline. En Brocacent dy hat in fabryk yn Leiden. En de bynaam fan it Engels slijkgras, dat is slijkpest. It is noch sis mar puer, echt. It is, no ja, der is natuerlik wol minsken dy't hjir ek aktyf binne. Mar it stiet hielendal iepen ek foar de see en foar it Wad, omdat de dyk yn 73 trochslein is mei stoarm. Mar no ja, en it kinst it wol sjen, it is in hiele protte ynfloed fan it sâlt sit der noch by. Toch rint it fee deryn, dus dat ken ik wol. En ja, it is, it is, bist echt hielendal yn eleminten, sis mar. It lamsoar wel. Ja, dy sil je ja. Siet mar weinich hier. Ja. Yn it gebiet groeie in soad planten en it is in belangryk plak foar in soad fûgels. Sa as gids Betty it seit, it is in trije-stjerren restaurant foar de fûgels. Ek learst noch in soad oare saken by de natuerekskurzje. Oer it lânskip en oer it Waddengebiet yn de Peazemerlannen. No ja, en ik sit ek wol op Noarderleech, bûtendyks. Dus ja, ik sis altyd bûtendyks, ja, dat is alle kearen is it oars. It is, it is noait, noait in kear itselde. Ja, it feroaret elke kear wer en kinst hiel folle sjen, kinst hiel moai Schiermonnikoog sjen. En ja, it is gewoan hearlik om te rinnen, even út te waaien, even út de drokte. Dus it is noait, noait in kear itselde. En wat fine jo no it allermoaiste oan dit gebiet? De loft. Sa, as ik dit sa sjoch, de loften en dan Skiermûntseach op 'e hoarizon is ien fan myn favoriten. En dan sjochst dêr de Engelmansplaat, dêr. Ja, en dan, no ja, de loften, ik fyn it, de rûmte, ja, ik fyn it geweldich. Ik fyn it, ja, ik hâld hjirfan.